for being our latest investor. Through our wonderful ambassador, May, came in today, and you will never regret doing business with us. I regret marrying second wife. My people, make una come hear matter o. I don come again with another gist, with another tori. As Yul Edochie don dey regret wetin im use im hand cause. My people, this one na wahala o, be like bicycle. Yul Edochie, how he go take waka for this one, my people? Wahala o, make una come hear matter. Say im regret to marry second wife, my people. E be like say Judy Austin don bring all e color come out o. Before, im bin no know say Judy Austin be like this, my people. Una know say since Judy Austin husband, the first husband, since e take come and Mr. Bassey come let us know say him bride price still dey on top Judy Austin hand, and the children na him children. Even the last one when Yul Edochie dey talk say na him own, say na him still get am, my people, make una see matter. Na there area scatter o, na there na Yul Edochie every other e high horse, e come come down from inside, my people. Before, him bin no think say life go be like this. E no know say this life, you cannot eat your cake and have it. Na e be o, my people. Make una see matter o. As Yul Edochie don dey cry now, e don dey regret because Queen May now don file for divorce, my people, because that one don let us know say im don tire for toxic marriage. Im don tire to dey pretend. Im no fit to dey pretend again. Im wan live a better life for the children and for himself. He say depression is real. He no want because of one man, na im go come go enter where im no suppose enter, my people. Make una see matter. Una dey hear as people take dey die now. Una hear as that gospel singer take die that day. Una still see the other one, that businessman when him wife still born himself that day, my people. Na all this one that make May now come realize say nothing no worth am make him go die. Him better just leave the marriage patapata. Na e just better pass, my people. Make una see matter. And Yul now don realize say Queen May now dey do okay. She dey fine. Even now, my people, as we dey talk now, e get new endorsement. Na the video una dey watch, na new endorsement wey Queen May just new see, my people. Una understand? As Yul dey see all these things, im dey tire say even the woman, him be dey feel say Queen May go just sit down one place, you know, maybe dey cry or e don dey depressed now, maybe her enemy don dey lose heart. Na wetin him and Judy Austin be plan, but God no gree for them, my people. God of May no dey sleep. Him and Judy Austin now don fail, my people. Make una see matter. Now when the DNA test don come out now say no be him get pikin, na now him come dey regret, my people. Una know the beginning of this matter, him talk say to marry two wives, say na normal thing. Say before, him be dey think am say to marry two wife, you no fit dey in love with two people at the same time. Say na lie dey talk. But when e come to im own case, now he know say you fit love two people, you fit love two women at the same time. So he say the two women, im dey happy with them, and two of them dey bring different thing to a table. So he say two of them dey dey okay. But now I no know why he come cry come out now say he regret to marry Judy Austin. Make una see matter, because he don realize say Judy Austin na liar. He don realize say Judy Austin come to destroy the family. He no come for anything good o, but na just to destroy and just to ruin am. My people, make una see matter. Marriage wey don make am abandon im 18 years marriage. My people, una know say na this month suppose be 18 years anniversary. E no fit celebrate am because home is not well. My people, na be the matter wey just dey for the social media space now say Yul Edochie don cry come out. E don dey regret, e don dey feel say wetin im do na the wrongest thing na im do. Im for no just, you know, put im hand inside, my people. And una know say Queen May don talk say im don ja ja ja, im don finish, im don do finish for the marriage. Im no fit dey pretend again. Im don dey okay with the marriage like this. And una know say Queen May, God just dey bless am dey go. A lot of deal just dey come because the surprise Queen May dey go higher and higher, and God just dey bless am dey go. Na that one make him and Judy Austin dey shocktalize for all this matter. People, una dey see the matter wey e dey now. So Yul now don dey regret the problem now. When e dey use the mouth dey talk say the two women are okay for me, I no know whether he dey sleep or wetin he dey think. When he be dey feel say if he just, you know, you mate just talk to Queen May like that, then Queen May go take everything. My people, una know say he come back to public, come disgrace Queen May. And after he don disgrace that Queen May finish, then he just feel say everything go just go like that. You come out public, you say you wan hold to your responsibility. Now you come talk say you don marry, you get son. When your wife no dey aware, woman of 17 years, e no dey aware say you give another woman belle, you born for am. Na for social media na e come take know. My people, how can people be wicked? How? Eh? You no dey see am? Who person go still fit dey wicked pass that one? Na be the matter wey just dey the ground so, una understand? So Queen May really don see a lot. That woman, you know say e drop video wey tell us say depression is real. Some people dey see her, dey come out for social media, she dey dance, she dey put on makeup, they just feel say everything is okay, say the thing no dey bother her. Say na lie o, because there go be time when she dey sit down for her own quiet time, she go still dey think am. E no get e be. Man wey you know for 1 year, if una dey break up sef, in a way, you go still dey feel am. Talk less of man wey you don spend almost your life with. So e get as e be. Huh? Man wey you get four children for, una two don labour, una don build family. Now una suppose dey enjoy una sef now. Na katakata come come. Na another woman side chick come enter the matter. My people, una dey see the matter, e get as e go be. So Queen May really, she really try. Na im make am when she say she's done, a lot of people really support her, because wetin Yo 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 do, na wrong thing na e do. My people, na now Yo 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 now don dey regret o. Im don dey regret say im for no marry second wife, because second wife no be priority. Second wife no be achievement. Marrying this thing no be achievement. To dey marry women no be achievement. The time wey you take dey marry this Judy Austin, why you no use am invest? Even though na fish farm you use am invest, you no know wetin you go get. My people, na be the matter o. Before we go continue this gist, make I first greet my correct correct people wey dey the house o. How una dey? Na I greet una according to una time. Abeg, if today na your first time or you don dey watch me for long, you never subscribe, abeg, make you do me favor, make you hit on that subscribe button, make you put the post notification bell on, so that whenever I upload new video, you go be the first to watch. My returning subscriber, twale twale for una. I no take una love for granted. Thank you for the love and the support. As una dey support me, na so God go support una. Abeg, make una no forget to share this video to una community, to una village people. So my people, na be the matter wey just dey ground now. They say Yul Edochie now don dey cry o, don dey regret say wetin make am go chook hand for inside Judy Austin matter. Una know say the family, the Edochies, don tell am say this abomination wey im do so, im need to return Judy Austin to Mr. Bassey. If not, they go disown am. My people, make una see matter. Na this one now, Yul Edochie don confuse, and Judy Austin, on the other hand, don let us know say im no go leave Yo Yo Yo, say im die there, say because this Edochie na where im wan stay, na where im go die put. My people, make una see matter o. How Yo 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 now go take come out for inside this mess? Now e dey regret. But Judy Austin, on the other side, don promise say anybody wey wan separate two of them, e go wait for am, my people, because in the first place, na something fit dey tie Yo Yo Yo. So that same thing now, e fit use am against the family o. Make una see matter, my people. Na be the thing now. And the queen on that hand, that one just dey suffer, dey enjoy herself, dey go. Because what do you expect? She need to do that. She need to do am for herself and for the children. Because Yo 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 now, e no know where e dey, e no know the position. Queen now don fight for the divorce now, and him now, we no know as we go do him matter o. Judy Austin now, him say he no want Judy Austin again, say Judy Austin lie to am. Meanwhile, in the time when they marry Judy Austin, Judy Austin still dey do vaga Mr. Bassey. So if Star DK na Mr. Bassey, meaning na two of them dey do vaga that time, because him dey feel say Star DK na him, but now him don know say no be him get Star DK, say Star DK na for Mr. Bassey. My people, una dey see the matter. Na all this one na come make e regret come out. Na all this one dey make Yul Edochie dey regret all these things. So my people, una dey see the matter. Na be the pain now wey Yul Edochie dey follow now, because they be feel say wetin they plan for May, as I fit tell una, e no come to pass. My people, this one tire me o. Na say make I run gedegede come carry come tell una, come tell una say Yul don dey cry, e don dey into pain now, e don dey into frustration, because the frustration wey dem be wan pack for Queen body, e no possible, but na their body na e come come. So my people, una know say everybody dey entitled to his or her opinion. Make una drop una opinion for the comment section. Wetin una think about this matter? Whether una feel say na real regret na im this Yul dey talk now, or na pretense im still dey, because im matter, my people, I no know the side wey we carry am go. Na say make I carry come give una, my people. Make una stay safe o. I go see all of una for my next video. Una bye bye o.